Эмэлэ көтөн иһэр Don't Star Production. Режиссербит Донской. Я Сай-сай минді сайсыр немінді. Хайа бутуйда, билен да мигин. Кэлерэмэн нахыка. Билен да мигин. Билен батта бар диэн. Гриша боксер. Эрдэ диэн боксер диэн. О, бастан марш. Баҕарбыт ти остуолга ас ороҥҥо Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү доҕоттор, эһигитин кытары мин Николай Аты. Дьэ доҕоттор, эһиги көрдөһүүгүтүнэн көр олох көрүөхпүн баҕарбатах киинэбин көрөн эрэбин. Сулус диэн урут көрбүтүм бу киинэни көрөн иһэн арааран испитим то есть Шлага куһаҕан киинэтэ уже биллэр этэ ол иһин ону билигин былаана дьоннор хайаа дииллэр. Көр давай дииллэр. Ону маннык тиһанаатым. Маннык телефонтан көрөн олоробун, уна паузалыы паузалыыбын, эһиэхэ типа реакцияларбын этэн иһэбин. Онно былаана эһиэхэ манна экраҥҥа экраҥҥа аллараа маннык монтажтаан кырдыран иһэҕин чоно билитэҥҥэ киинэ көрө дьон курдук буолуохпут. Так, мына обзорбутун саҕалыахпыт иннинэ давай подпискалан икки тыһыынчаҕа тириэрдэн биһиэххэйиҥ уонна бу барыта эһи тускутугар эһи көрдөһүүгүттэн онон репостаан биэрин, доҕоттогутугар кэпсээн биэрин, мин онтон олоһун диэн үөрүөҕүм. Онуттан обзорбутун саҕалыаххайын. Эмилик көтөн иһэр Don't Star Production. По заказу управления Министерства молодежи. Угу. Ай, сен дииллэр да. Бу Донской бэйэтэ хааман иһэр что ли? Угу, сцена. А, главный герой таҕыста. Звезда буолбут. Бу, короче, бу били хэлээппэлээх табаарыс баар дии. Маннык киһинээх олоххо баар дуо дии саныыбын. Баар дуо вообще. Адера били инник хэлээппэлээх буоллаҕына крутой буолар что ли хайдах да вообще тох маннык инник дьоннор бааллар дии хадам инник хэлээппэ инкетеллер ону кадара крутой баатык көстөллөр им буола на самом-то деле ким хуйня дьаныыр мен башы ну бу типа той маата продюсер ингут продвигает киһи өтө Продюсер буолар ини кепкалаах, хэлээппэлээх буолтаахан аны аны бакимбартаах буолта. Сразу мантан көстөр киинэ хайдаҕа. Донской ырытыллыбата. Аны туох Николай Донской еще барылардаах. Еще барылардаах. Николай Донской утары туохтаҕын ханаам суох. Просто бу киинэтэ баҕас, конечно, трэш. Тарабардыбыт. Маны перемоткалатыам диэ. Соло фильм Николай Донской. Хайа, автограф, ылбаккыт Автограф ылбаккыт да. Кэлэ, пэлэх буол кэтэһэн тур. Пошел. Алло? Макиманы дэхытыы дии. Арнольд, срочно сэрдэ миэхэ кэл. Окей, шеф, окей. Шеф, шеф индиан тыллар бааллар что ли? Дьиҥнээх олоххо түөрт сыл анаа диэн уһулуу киинэ. Ол даҕаны шеф индиан тыллары туттубаттара буолуо дии. Окей, шеф. Короче, кэллэ. Здрасте. Мин кэллим, босс. Босс индиан тыллар Абытай, табытай. янна дьиҥнээх олоххо киинэ туттубат. Мин кэллим, босс. Билигин тымныы буолуо. Арнольд, эн кырдьыбыккын. Тутах итиити билигин тымныы буолуо. Эмиэ провал. Тоҕо? Типа куттанаҥҥын эккинэн дрожь диэн да. Аншлактар. Адам популярного олох сүтэн эрэр. Айданский Адам. Ай Адам. Айданский Адам. Диэн эбит Онно ким буруйдай? Эн же импресарио. Импресарио. Импресарио диэн туох тылый? А? Хуруйааны кэрэ вообще хаһан да истибэтэх тылым. Уонна бу персонаһы типа мантебатын көрдөрбөттөр дьэ ким эбитий эн диэкута. Да Донской им бэйэтэ буолуда бэйэтэ. Короче маннык Айданскайгын кыбытаҥҥын улуустары кэрийэ бар. Куоракка сытыаххыт дуо? Хаччыта суох кэлимэҥ даҕаны. А не то! Оруолун төбөтүнэн бу. Эрдэ. Бу мин саҥа охраннигым. Эһиэхэ бэһиэлэй олоҕу көрдөрүөҕэ. Бу мин саҥа охраннигым диэтэ Онно типа маннык индия онтон урукку охранник индия курдук аны тугу эрэ гыммытым индия курдук да ол киһи өлбүтэ дуу не знаю дэриэбинэҕэ ыппытым дуу эмэһэҕэ тэппитим дуу хайаабытым дуу оччоҕуна ол иһин саҥа охранник ылбытым диэбит курдук өйдөтөхтөөтө буолла или шутка бырахтаатынна ол иһин тоҕо саҥа охраннигым диирий вообще Бардым. Типа кыра сыыһа аайы үлэтиттэн дьоннорун устаһан дьэр киһи инниэ курдук кутталлаах киһи инниэ Жорик курдук. Жоркович, пригласительная аллалар. На показ моды Савы Гыптыева Или Парников Лука Степанович Алмаз юрилях Баттахпы. юбилейгер ыҥырбыт. Уур онно. Ханна баарый кофем? Дэриэбинэр төннүөххүн баардыҥ да. Ынах ыа батаан ырааппыт быһыылаах. Панч. Жесткий секретный персонаж. Бу хамын иһэ. Аны перемокофе. Баҕа санаабын син биир ситиһиэҕим. Угу. Үчүгэй. Ок. Тоска скамейка тоойон турар баттаманньа. Хайа корный бу. Хайдах буолуҥ бу звезда дии! Эстрада сулуһабатта! Вообще олохтон хаалбыккын! Вообще олохтон хаалбыккын. Красавчик дии! Афишаны тура арыгы киирэр курдук бата афишаны көрдүгүт Бата диа блин жики халкарыгы. О, бу Паша Айданский гастрол гастроллывание. Арнольд! Үрэх баһынан кэрийэн эрэбит дии. Я звезда! Мин куораттарынан ыраһыдьыахтаахпын. Махат тоҕо маннык хаҥараллар этэ буолар да. Дьиктибээде. Я звезда. Мин куораттарынан эрэ сылдьыахтаахпын. Арнольд! Тоҕо биһи бу маннык массыынанан бардыбытый? Дмитрий Шадрин эппитинэн режиссер кыайбатах диэн буолар да. Уонна бу киһи «Я звезда, я звезда» диэн ити типа собирательный образ буолу да. Хайдаҕар инник типа бэйэтин билинэн кэбиспит. Чисто барыта утрированный на максималках образ ту хайдах туну Дere ту арыгы киһи курдук уонна сымыйа париктаах. Дere Донсковский баа Донской бэйэтин тугу курдук бэйэтэ маннык сылдьыбыт ханыыбы хадер. Складик барбыт киһи. Адам, эн өйдөөрүй, так надо. Атаахтаама эрэ. Эн өйдөөрүй. Барыта кэрэ буолуоҕа. Шоу-бизнес диэн шоу-бизнес. Ону мин эйиэхэ тоҕо сүүстэ хатылыахтаахпыный? Шоу-бизнес шоу-бизнес диэн шоу-бизнес. Мин ону эйиэхэ тоҕо хатылыахтаахпыный? Дэма типа шоу-бизнес диэн шоу-бизнес. Ол тугуй? Дэриэбинэ барахтааххын диэн гастроллу эбэтэр продюсерин эппитин тылын истиэхтааххын диэн дуу. Суох, суох. Скорее так. Мин бу унитаһынан барбаппын. Фу, будрандулетти! Адамчик, ты звезда! Джип надо биэха, Живы джип! биһиги уйуммаппыт. Блин, развалюха же. Мин манан барбаппын, Арнольд. Тохтон! Мин хибилигин джип арендалыаҕым. Төттөрү сатыы төннүөх. Маннык быдан естественный бу бэргэһэтэ хо. Хэлэппэтэ хо. Джибынан барыах. Джибынан барыах. Я звезда! Это наһаа кричащий тохте. Образ это бля өйдөтө типа кини звездатын билинээс битин наһаа маннык кричащий айка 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 киһистен ылыр. Өйдөннө высокомерный наһаа прямой дикere. О, мама! Это бу мен баҕар собирательный образ курдук но хайда чүөчэ тем более маннык маннык оскуола оҕото даҕаны билигин баттаҕа маннык өрүмөп буолуохта режиссербит Донской кырдьаҕас саастаах чүөчэни оҕо оҕоҕо типа понятно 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 вот но тоҕо маннык баттахтаабытый көрөн иһиэххэ чэ Улахан батырбыта таайды. Марын манна халбаһа баара дии. Ханна дьылыскынан хаалла. Уот турбуттара хайа турбаттан көссө Калергин кэтэһэн сытыа дуо? Кэлсиэ миигин, баһаалыста. Онтон марын сарсыарда эрэ ылбытым дии. Оттон марын сарсыарда эрэ ылбытым дии. Айсен, Айсенчик, тоойум, ыл кэлэр аһаатыбыт. Истибэтэ. Абааһы, абааһы музыкатынан наушнигынан. Истэ сытар ини, сүрэ суох. Дьиннээх үлэни булан үлэлиэ этэ. Ити хитирди кулуупка буккуллан. Худрук, кутурук, тьфу. Худрук, кутурук. Сотору артыыс буолуоҕа. Хааныгар баар. Типа кулууп үлэһиттэрэ аҕыйах хамнастаахтар диэн. Урут оннук этэ, билигин худруктар хамнастара элбэх. Баар. Көр бу, Прокопьев курдук, наһаа кыраһыабай дьээдьэ. Ону-маны саҥарыма, Айсен талааннаах. Аҕата эмиэ артыыс буолуон баҕарар этэ. Эстрада шоутугар кыттаары бөҕө. Билигин да шоулуу сылдьар. Инник диэмэ эрэ, Айсен син биир аатырыаҕа. Да эбит эрэ, а? Айсен артист, оччоҕуна мин балеринабын. Эн олун, аҕатын курдук неудачник. Мына мен наһаа кричащий. Сотору тэбиллиэҕэ кулуубуттан. Наһаа кричащий образ. Эме били хитиһиэ хуоҕа индиан наһаа прямойдук этэр. Онно хайдах маны бииргэ дьиэҕэ олорор киһини куһаҕан киһи буолай бу чүөчэ курдук. Наһаа прямой. Хали киинэ буолан бан арый маннык арый маннык кистээн зритель бэйэтэ өйдүүрүн гына инде курдук буолуохтаах этэ буоллаҕа дии. Манна буолаҕына хаһытыы ыйдыр. Папашатын курдук бичээрэ эрэ буолар аналлаах. Я Oldu киһи турар буолтаах явно. Айсен! Тур эрэ! Бараһа! Уута баһаар сытыма! Ийэҕэр ким көмөлөһүөй? Бүгүн концерга бараҕын да? Таарыйан ааһабын да эйиэхэ? Суох. Любовная линия. Эппитим курдук саамай үчүгэй миэстэни уурдарым. Чэ, сыллыыбын, пока. Бу уол хадер дьиктиба харыйдаах буол дии. Хадер хахаларга нетипичный бай буол. Хадах дьиктиба харыйдаах. Дии ханыгыт туо. Да, да, да. О, звездалабы кэллэ. Дьикта. Тус силleri. Ханна маннык дэриэбинэҕэ маннык гымматтар буолу айыы уолуга баар гыммыттара буолуо но Донскойга маннык гыммыттара духуоҕа ду не знаю маннык манныгы хаһан даҕаны көрбөтөҕүм эрэ дьикти баайы токкуйдаах киһи быһыылаах. Эмиэ собирательный образ фанаттар маннык булахтаахтар инде бу типа кини звездатын көрдөрө хатаан маннык кыммыта боло режиссер. Но это не естественно. Вы что ли? Адам, самый аныгы тыа Тыа клуба. Кыргыттар артыыс сылайбыт. Көрдүгүт типа эдэр кэскиллээх ырыаһыт звезда буола мечтайдыыр уол түннүгүнэн көрөн аатыр эй аанынан арыйан көрөр дии о мин улааттахпа маннык звезда буолуоҕу мин диэбит курдук көрөн аатыр аны бу икки чүөчэни куһан олорорбут типа кини чүөчэлээри звезда буола сатыыр что ли оннук посыллаах туу хайдах туу я не знаю наһаа инник эбэтэр көрөрүн инник акцентны хоҕото буолла режиссер просто маннык бу киһи куһаҕанын типа звездалаах бут киһини маннык просто ити уол өҥөйөрүн гыммакка көрдөрүө буолла инник өҥөйөн турдаҕына уже бу уол бу дьээдьэ курдук буолуон баҕарар диэбит курдук смысловой подачалаах буолаалла ол иһин Чүөчэлээри звезда буола сатыыр киһи курдук көрөс. Уну бу музыката подачата. Хэлэппэлэх уол. Oh shit! Туй ити! Что за диэбит курдукта. Таҕыс кини сама. Oh shit! Манна аппаратура бэлэм зал кэтэһэр. Бу, бу маннык харазы киирбит этэ боллар. Күчүлэр хайатыннар! Э-э, мужичара! Где шампанское? Где фрукты? Донской бэйэтин плаката турар. Мин олох өйдөөбөтүм. Мин сулуспун! Сулус буолбатахпын дуу? Торпеда. Эттээт мин звездабын, мин сулуспун. Ченохо! Бар үлэлэр Эн! Бу Гриша, бойся. На кыыһа кэллэ. Кыыһатын буоллах. Киниэхэ месте көстөрдүү? Борислав. Чэһэп Гриша ми булуохпут. Тастаалла Борислава көрөн бар. Ырыалара шүрдэр эми. Нормально. Ну, маннык кричащий эми. Ладно, проехали. Дизлайн его. Шере бомбалама. Кыыһатын уоллун кытталара. Наһаа сыана кырыта хачааҕа турбатах киһи Продюсер, продюсер мин артист болохум барыбына. Бэйдэми миха товарищ. Манын звуккун жаһай звук. Звук үчү этэ. Ыллыырын эмиэ супер. Но биһиэхэ уже биир звезда бар. Адам. Кэлэрэ. Мэ тут бу мен визиткам куоракка кэллэххинэ эрийээт. Хох-хох диэн баран тоҕо визиткатын биэрэрий? Мин сулуспун! Эн сулус буолбатаххын! Бар кочегарда! Дьигэйдиэ. Мин сулуспун, эн сулус буолбатаххын. Бар кочегарда. Наһаа кричащая хаста да этим дии батыһа чүчүлэрин маны көрбүтүм Кыдана кэпсэтиэххэ бу кими? Тохтооруй таптыым бытты миниин билэҕин быттану. Кутач Мен Бу мекөйүншик кыыс батта. Өйдөрүй, мени таптааппын Между нами все кончено. Да и вообще, ты не в моем вкусе. Бэбин колхаштары. Суох Гриша уоскуй, билим бары, барыйсан. Сай-сай мин да сайсар нимин да. Хайа бутуйда, билен да мигин. Кэлеремэн нахыка. Билен да мигин. Билим батта бар диэн. Гриша боксер. Эрдэ диэн боксер диэн. Эппитим это, Гриша боксер, киһитэ дьаһытарын кытта. Причем тут боксер? И так көстөр улахана другое. Это типа, Гриша боксер, типа, хаяма, диэбитин онтон пуф. Саяш это болар хотя бы оннук булur. А так уже типа ытар инде. Гриша боксер, это так инде эффекке кабылсын инде. Боксер! Зачем это? И так понятно вот по драматургии, типа, олоҕо сатаммакка баран иһэн звезда кайан буолбат, кыыһа баран хаалла, а так ини ааһан иһэн дьоннор ханнык буолуо дьиннээххэ. И так непонятно. Суопардын сатан төлөспөтүбүт. Эһиги өйдөн бу шоу-бизнес, шоу-бизнес! Тохто, то. Хаччы бэйэтин өлбүтэ кулиса кытыыта хаччы бэйэтин ааҕа турбута уонна ханнара хатастаһыгар инде курдук ханнара быраҕыллаабыттар да куоракка тиийбэккэ быраҕыллаабыттар уонна бу шоу-бизнес шоу-бизнес төлөһүөхтээх этэ буолла дии уонна в чем смысл шоу-бизнес диэн тыла типа кидайдыныххын эптен да ну ладно Саҥа тоҕо хаамал. Уол кэллэ. Бу чүөчэ вообще киһи төбө Тоҕо кыыһын хаацката черно-белая да. Типа, где типа Что это? Сыллыытары сылдьыма. Айсыан талаан перспективэлээх. Ханнык перспектива? Талааннаах буолбута буоллар. Хаһан да көрбөтөҕүм эрээри. Пошел. Буолбаккын. Артистар бары. Бля, артистар бары, неудачниккын. Чахчы дуо? Визиткатын биэрбит. Ой! Ой, ой, көрөрө көр тугу биэрбитин. Уай, мин оҕом пицца оҥорооччу буолар да. Алҕас атын визитка биэрбит, пиццалар кэннин, ону маамата до того тупой. А, мин оҕом пицца буһарааччы буолар да. Дальше көрөбүн Ону баара Арнольд ыксы сылдьан атын визитканы биэрэн кэспитибит. Атын визит. Бу маны мен тоҕо мен быһаарыйта коню понятно вот. Бу маны вообще өлөөпүм быһааралларын ыстаан биэрэллэрин бэйэм өйдөөтүм аны инэн пицца индиан тем более этилэр типа шутка курдук может быть но кини тоҕо просто хааман иһиэҕин хаҥа тоҕо хайаан даҕаны быһаарахтаахын диэн буотаҕа. Дэн, между нами все кончено. Ты не в моем вкусе. Янны бээтин колоһабытах. Хойтэбин одьадда, биэн эмиэ абырахтаары. Туох тиийэн? Мани, мани гони! Мани, мани гони! Сатамматах сылыс! Чудило! Бу мен Саскымы сустар кэрэ ыйыттан баччаңы диэри таптыыбын кэрэ аанньал сибэккибин олуһун диэн мин ахтабын. О, корка гастата! Мамата страдайдата. Ну, Итере сава. Да манна чуна дьиҥнээх олоххо бааллар что ли? Розовый халат, шарфиктаах, хэлээппэлээх киһи. Мин эйиэхэ хаһан эрэ көмөлөспүтүм батта. Саҥа саҕалаан эрдэххинэ умнубатыҥ ини. Жорик. Это уже в прошлом. Говори прямо, что тебе надо. Твары гомосексуалистский. Сүтэн хаал. Тууманы дьаан. Гей тохто. Он же старпер. Может быть, в деревнях и котируется еще? Ну все, я спешу. Кстати, вон Именно бу Яна. Сам киһини эппэппин познакомься с ней. просто обраһын этэмин доҕоттор. Яна. Серьезно, наһаа чисто обраһын этэмин. Да, конечно, оннук курдук Вы батта. меня, дедушка? Ой, кого? Хастада сипсиду, хастада экиду, эй менен Ла Ла Ленд. таптыбын дебекин. Индийский киинэ кытык киһи. Хандара атын хайысхаҕа айан баран олла дии киинэбит. Здесь будете работать? Мюзикллаан. Оставьте меня. Поделитесь своими Маннык эмэ планами. хуох, хантах маннык батыһа Яна, это правда, что... Уннур улахан дьээдьэ, маннык хаһытыыр что ли? Хорошо. Продюсер. Сейчас снимает фильм, может, он поможет. Кстати, я там тоже есть. Играю красавчика. Сейчас поедем на киностудию к нему. Эмээ, фанаттар бу кэллэр. Онон сыра. О, достар внимание марш! Сюда. А, вот это. Ким bu вообще? Ким кэлэн тохтотуну? Папа вон же, папа вон. Папа вон, папа да. Тохтотуну. Ким вообще? Тоҕо биэрэр бу киһи? О, интернет голяк. Я не понял, что сидим? Бегом на репетицию! Бегом на Опять иду. репетицию! А ну, покинь киностудию! Студию. Крутой киһи нет. Мин бардым исам да соқты. Изменник, бачча кырдьан өйдөммөт носорог. Позор! Сексуальный маньяк! Абы. Бараныс. Қата көз бахандыңды. Оны бара ветти кәлбетіме. Тупорезка, наганыр гадина! Бахар бутти, остолга ас оронга. Бе! Остолга ас оронга. Чос эттереш. Ким көрөр бу киинэни вообще? Чисто угардырга көрөккө хап болуп кытта мустан баран. Мени түкпүн халар көз. Ханна бары. Ыскапка көр барыны. Остолга ас оронга. Я случайно здесь? Ошиблась адресом. Эво. Апача! Ити кими? Оны қантан белдім. Қас жақтыраманы хәддиқтақпыны. Шу. Баста! Мин бардым. Аны миин көрдөн Баста көрөр эле. жидда. Бүтте. Бүтте. Пока. Пока. К тебе мосты. Тишина Ити сугиня хана да хамбардан мечты, мечты. Вот, грустулар. Короче, бир час. Эльза, ни за что не Аңаргарды отгадаешь. карай Он када. босс Мегастара. Вот, как мне подфартило. Ну, конечно, папик старенький, зато богатенький. Тоҕо балары. Ладно. Голан сохарари хатанулын, что ли? Ни Голан. слуха, ни духа. Ты что, уже завидуешь мне? Твой пончик только и дарит косметику со столички. Ну и пару раз водил в забегаловку на автовокзале. Тоже мне. Диннахтигеттаха көрбүтүмэһитини. Карл курдук старикашкалын баран иһэрэдин. Ыкса пенсионергар. Тотахыгас платьялай. Юбкалай. Чекир кир. Бу мен балағаным. Бу киһи типа философской. Эме ақшыным собачьенсие мен паязия бар олақ. А, басам собачьенсие диэн тыллаҕатлар батта. Пугачеваны билэҕин да? Ойунна бытым. Круто. Ыңыран ол быттыра. Эти чөчаға мен түйіні бөхөлеләбітім. Сексуальный проблематын бәһәр бітім. Чө ол жылаға мен емес спецпін. Сөп. Серьезно? Эти чөчаға мен түйіні бөхөлеләбітім. Сексуальный проблематын бәһәр бітім. Сексуальный проблематын бәһәр Sit down. Sit down, bitch. Be humble. Down. Little bitch. Кепсәрі кемен көджүйін детің. Бұғар түгемені сүбәлием. Мин бир киһини көрдүүбүн. Каччыта да телепиене да хуақ. Полиция сәбет дуа. Эй, тоқта болбат. Ити бартен буруйдахын. Те бардым пока. Тохтоой, ханна бардын? Тиспит. Айсены көрдүү бардым. Иэдэйбиккин. Goodbye. Арый ыраахтан устуохтарын иһин наһаа крупный планнаабатах киһини. Кистэҕин билэллэр. Конкуреннарбыт буоллаҕына, эдэр оҕо бөҕөтүн таһаардылар. Баҕар маннык Бакин бардын көрө-көрө вообще. Айданскай. Олоҕум сыдьайар Батас. А. Аһыыр да Саҥа харчыбыт суох персонаж. буолла дии. Дьэ хайдах ол Раскаллыыр быһыылаах. Жорик. Асын тещам төрөөбүт күнэ. Понял. Алдьарай Айданскай сүгүрүйээччитэ эбит. Хасын киэ хэтте часка кэллин, катешпар. Биир концеры биэрдин, тугу да быстан түе хуоҕа. Онно иһит эрэ, иэскин биэргин умнума. Туох персонажы вообще? Күскэ! Апач онно көрдүн? Киһи бар диye. Ханна? Ким баарый? Оу! Айданский! Адам, тур, гадина! Туомар букун билэн Гадина! Ты не Мын сценарийга выступил на лохайда важном саҥалабы. юбилее! Шеф Оргуя Хайсылджа! Ынырык надалах Чүөчэ таммытын мероприятияны ылбыта. игнорируйдабыккын! Плакаппытын умнубаппыт, афишабытын, черно-белый. Хаттаман чонур булар это булар. Давай, дети. Бүгүн уже вторник! Эн бүттүн, капец! Бу күннэргэ биһиги саҥа кастинг оҥоробут. Кастинг оҥороллор. Оглушить? Не надо! Массыына күлүүн... Абы ырыһыт буолбут кэллэ. Айы мучача син бай була. Күн тахсыыта сана Иннэ биир хоһоонноохпун. Иһит Охсу аһаары гыннаххына, куота сүүрэн хаалыахтааххын. Сүүрэн иһэн Куоттубут! Истилах да жардам ediyor. Кылгас юбкалаах, таҥаһын уларыппатах. Яна, Яна, всего пара вопросов. Скажите, какие у вас отношения с Хапканом? Какие у вас планы на будущее, а? А, опять это! Опять это? Тугуй бу вообще? Бу чөчесин кытта олорор бата. Мегастар. Суруйаллар эбитиҥиннэр ас дьаабыны. Ча, настроениеҕын көтөҕөбүн дуо? Ол хоско барабыт дуо, Мэликтии? Улахан Уларын оонньуубут да. Итиннэ уол сытар, сылайбыт, киниэхэ көтөх. Ол олга көтөх. Трэш ты. Трешак тебе, братцы мои. Будем когда... Бар, хоско бар, бар, хоско бар, бар. Идиот. Идиот. Уай, айабын, красавчик эбитти. Дьэ, Вот хайан турбатты конкретно. эдэркээни миинэр астык буолуо. Эргэрбит холуоһа. Неужели? Неужели? Давай, Луча, Давай, поехали! Нафиг кара. Арарамын как раз биир час буолла. Дьиикэй да. Тэбэн хатын тэбэн түһэн да өскөтүн кини үрдүө олорор буоллаҕына хайдах тэбэрий кини. Дьиикэй трэш. Ким маны до конца эйин көрбүтэ это вообще дьиикэй диэ. Так короче маннык курдук көрдүм. Трэш, трэш да трэш, лучше маны кинилер устуман. Так короче молодецтар, мин тахта диэппин кыһаллыбыттар аҕай. Но все-таки трэш, трэш, трэш. Хантан инник персонажтары булбуттар это буоллар. Бу киинэттэн хаамый биллэр киһи билин Борислав нормальный киинэлэргэ уһуллар уонна ох биир даҕаны интэн таххыбыт киһи бу киинэтэн таххыбыт киһи ох сыспа буолахпына. Артыыстарын таҥыннараллара даҕаны сценарийдарын да суруйуута ити Акаарба тыллары тутталлар хаан даҕаны ким да норуокка туттубат тыллара самошенсия иин диэн тыллары ким туттарый вообще синтигитен уруккуһаан таҥастара хаптара персонажтара ураты сюжета иһин өйдөнөр ини атын дьоннор вообще бартан атыннык оҥордоххо нормальный буолуо этэ но это конечно убайбыт Николай Донской маннык уһулбут онтон Халгыы устабын да суох то элбэх лайктаах буоллаҕына репостаатаххытына хайаатаххытына элбэх просмотрдаах буоллаҕына устуоҕум хох поһох онон күн доҕоттор эһитин кытары бииргэ буолла Николай Аты сахалыы обзор аныгыс көрсүөххэ диэри Сахабын элбэхтэн бири талабын Тайабын ырас кэскил күүтэр дуо Саханы ол даҕаны билигин сарбахтыыбын Ол иһин сабабын мин харахтар.